Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous lire un livre qui s'appelle Le lapin loucheur. Il a été écrit par Claude Boujon. Je vous montre la couverture. Trois frères lapins vivaient dans une clairière où ils s'étaient creusé un terrier confortable. Deux des frères étaient toujours ensemble, mais le troisième faisait souvent bande à part. Ce pauvre lapin louchait, et les deux autres n'arrêtaient pas de se moquer de lui. Ils lui chantaient sans cesse « Regarde à droite pour voir à gauche, regarde en haut pour voir en bas, ha ha, ha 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 !» Les taquineries de ses frères vexaient énormément le pauvre lapin loucheur. Mais il ne disait rien. Comme tous les lapins de la terre, les trois frères adoraient regarder la pleine lune. Mais là encore, l'entente ne régnait pas. Quand le lapin loucheur s'exclamait « Que c'est beau de lune !» les autres qui n'en voyaient qu'une le traitaient de menteur. Et c'était très injuste, car le lapin loucheur voyait bien de lune, une avec chacun de ses yeux. Pour échapper aux méchancetés de ses frères, le lapin loucheur allait se réfugier dans le terrier et il inventait des poésies. Comme il n'écrivait pas très droit et voyait de travers, avec un seul poème, il en faisait plusieurs. « J'aime les choux comme un fou » devenait « Comme j'aime les choux fous » ou encore « J'aime un fou comme les choux ». Il trouvait ça très joli. À propos de choux, sur un point au moins, il faisait l'admiration de ses frères. Il avait un formidable appétit. Malgré ses yeux de travers, il réussissait à aller droit au chou le plus paumé du champ et le dévorer jusqu'au trognon. Mais voilà qu'à la fin d'une nuit, alors que la lune allait se coucher derrière un nuage, un renard arriva dans les parages. Il adorait le lapin et son flair lui disait qu'un excellent repas l'attendait non loin. Sûr de bientôt se régaler, il allait sans se presser et chantonnait gaiement. « Pour vous calmer la faim, rien ne vaut un lapin, c'est encore mieux quand on en mange deux. Et c'est un festin de roi que d'en avaler trois. » Son flair ne l'avait pas trompé. En arrivant à la clairière, il vit, sans être vu, les deux frères du lapin loucheur. Le renard s'immobilisa, le nez ras de terre, mais un brin d'herbe lui chatouilla les narines et il se mit à éternuer. « Ah, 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 tchou !» Les deux lapins l'aperçurent alors et détalèrent à toute allure. Ils avaient une bonne avance sur le renard et ils étaient certains de lui échapper sans peine. Ils escaladaient et dévalaient des collines, faisaient 1000 galipettes sur la mousse, se cachaient dans les taillis en criant « Coucou !» Mais peu à peu, le jour chassait la nuit et le renard gagnait du terrain. Maintenant, les deux étourdis sentaient juste dans leur dos le souffle du renard. « Sauf qui peut !» s'écria l'un des deux frères. « Filons-nous réfugier chez nous !» Ils changèrent brusquement de direction pour regagner la clairière. Pendant ce temps, le lapin loucheur dormait paisiblement dans son terrier. Et il rêvait. Il rêvait d'une énorme carotte comme il n'en existe que dans les rêves de lapin. Et il lui récitait une poésie. « Carotte, rougeotte, pendant que mes frères qui ont la bougeotte courent dans les prés, avec mes quenottes, je vais te croquer. » Dehors, tout près du dormeur, la situation était grave. Le renard était arrivé le premier et, du bout de sa queue en panaché, il barrait l'entrée du terrier. Les deux pauvres lapins, paralysés de terreur, croyaient leur dernière heure venue.
Sans se douter de rien, le lapin loucheur s'éveilla et mit le nez à la porte du terrier. C'est alors, ô miracle, qu'il aperçut le bout d'une carotte toute pareille à celle de son rêve. Sans regarder de plus près, il mordit à pleines dents dans l'appétissant légume qui n'était autre que... la queue du renard. Le renard, cruellement mordu, prit la fuite. Les deux frères du lapin loucheur étaient sauvés. Merci, lui dirent-ils. Sans toi, cette sale bête nous aurait mangés. Tu y vois de travers, mais tu as un fameux coup de dent. Maintenant, ils s'entendent très bien tous les trois. Et quand le lapin loucheur voit deux lunes, les autres regrettent bien de continuer à n'en voir qu'une.